I tried to make peace with her. Sasibizwe ichomi yakhe phakwalanga. She's my friend as well. Yeah. Nolitha Mbembeni. Yeah. So we tried, yeah. Ucela uxolo ke mna ke. Even Monile. Yeah. Ucela uxolo. Yeah. Yeah. Tabona ke uyancoma ke kumnandi ke ndicelile uxolo. But yena she never asked uxolo back, but ke it is what it is. But as long as nandicelile uxolo if ndimonile. Yeah. Yabo. Yeah, if ndimone njani and did she seem like someone who's accepting your apology? Sahlala sancokola after that ixesha elide pha wakhatsha ke nam ndahamba ke sabe siselela mna nolitha. Yeah. Yeah, best friend yakhe. Yeah. Oh, tend to be my friend ke as well. Yeah. Yeah, nomjita nolitha wekhona ubuye sponsors amayithetha lewe. Yabo. But ke bulela mna bathi sayithetha. Yeah. Because if like ngizokhipha igrudge for yena into zami zizihamba kakuhle because ndiyazivalela iblessings zami. Yeah. So I have to let it go. Yeah. Yeah. Noba bengamnandanga. Yeah. Yeah.